เมื่อกี้ต่อติ๊กติ๊กปูปลานะฮะ Tus nej puas pab ua yam, tus puas pab, mas mas. Kuv tso ntais nyab. Mas. Me nyuam tod ntev los, me kwv tom qab hlo ntev los. Yog tom qab. Peb nyob tom tsev kub nyab. Neb tom dav nej lub qhov dej ne. Hnub no tsis lom zem los? Nag hmo, hnub hmo tas lawm. Hnub lawv tas hnub no rov ua no. Nyob ua qhov twg? Tsis paub. Tom Laj Pas. Lawv tias da lub qhov dej rau es thiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg no puas yog? Yog. Koj cas no me kwv? Koj hu cas no? Hu Teem no. Es koj ne? Ha? Thav. Es koj ne me kwv pem no? Hlau. Loo. Koj ne? Laj. Tus tom ne? Tshab. Tus yawm ne? Kim Laj. Kim Lauj. Zoo kawg mas. Nej puas tuaj da dej ntawm no ntau li? Ntau. Ib hnub twg tuaj tau? Nej puas kawm ntawv? Kawm. Mej tuaj kawm ntawv mej tuaj da dej xwb. Tsis yog. Lub qhov dej peb tab tom da no mas nws yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg na, da qhov dej no yuav muaj mob muaj nkeeg dab tsi mas tuaj da na. Nej muaj txob nyob ntawm nej tus kheej los sis nej lub ntag ces tsis xu meej ces nej ho tuaj da dej seb nws puas zoo na mog. Tsis pab ne.